Oh, ho don marli kadokave ta mephun me lang bo. Pini itum chethan nangji lake lapuson amonit aphan. Langdunnon. Hello viewers, welcome back to my YouTube channel, The Secret Life. Pini ke ne inut amonit aphan ke-roast damji kali, lapen inut a-content creator aphan ke-roast damji ta kali. Inut sining angsong pen nangkeklo, lapen bihek pen ta chapri style. Achapri amonit aphansi ne ke-roast damji. Alangphan kachinine atum dolang putangte nangtum nangkopai ke melo. Lapuson amonit aphan nangtum kachini longle ke. Jongsi alangli nephan lapuson putangte ne ta tirdun nangkokpo. Yes, I present to you Justin Tokbi. Oh, lapu ke nangtum chini abang dei bo. Yes, I'm presenting to you The Secret Life. Laso channel lapu-an aka-secret lo, ne ta ke theklongji aphan CBI, CID aphan hang nangsetlo, anta theklongle nang. Archaeological department aphan kevan ansi ne ta laso channel ke theklang. Arleng ke kemanji kangtung ke Dhruv Rathee. Bonta alang trending along lapu-an ka-follow dun aning kehang amatsi mandetlo Elvish Yadav. Justin Tokbi, uff, The Secret Life. Alang tengmen pulo tangte alang ke inut mysterious man. Lapusi a-channel along ta secret dokok. Alang YouTube akam keklem cheng ke alang break up ahutsi keklemji bon. Athe break up ahut ke son mai son akam klem thek. Content langno kalite personality langno. Sita alang abang ke hini ta klemdetlo. Alang kechengsi YouTube channel amen abang ke Justin Tokbi. Halabangso a-Gmail account abang a-girlfriend, oh, kalilo, a-ex girlfriend alongsi dokok abang. Lapusi non along active o-edetlo. Pini a-video, mate pini alam arjan halabangso topic ke nanglitum thumbnail lapen title along ketok ketheklong pen sitame chini tahai po. Kechengsi abang nang rat aphan kethanji ason do-an sita camera anatthu langlorle thannon. Kalite nang komat aphan tong kethannon ne madu ta nang chinidun abang avedetpo. A-script abang camera adungsi bikok. La amatsi kaporheji aphan kelang. Jongsi nang news kethan abang asonsi klemji putangte, this is my suggestion. Nang teleprompter chenam loknon. Chethan damlonang short guru son son. No? Sitame alangli kachiplang abang kopusonlo, osomar atum pensi kaike sitame video kacheselam. Ahokpet alam abang ke neli along, neli osomar pen le video keselam rap kali. Laso alam nangphan komatsi nangkethan. Alangli lapusonsi ka-welcome lo Kiara Timungpi aphan. Kiara Advani kali, Kiara Timungpi. Yes, I'm talking about the one and only Kiara Advani kali, Kiara Timungpi. I am welcoming her in a very funny way, man. Nang kipu lake negative viral, lake kalilo. I am just promoting their video in very funny way, man. Lasonsi lang sita The Kapil Sharma Show, lahenlo India along ke greatest comedy show lo. Lasi labangso a-show along ta roast dolo. Labangso a-show along ke Bhojpuri a-film pen chenglok Hollywood a-film atum anta dak promotion aphan vang. Do you know that? Lo ke thekthelo li purangte chari tha tangho, ason tha tangho. Mane kepabop dunlok. Mane kethek do pulote charli tha pu ke keparilo, kesorsa kalilo. Dei, hitang oi ta bui jere mako. Kapabop pu ke kalilo, lason ke mo aphi choklem rinon pu aphanlo. Akeme ason an aphan ke ne pudunde ke. Akeheno, akeheno pu ta kali. Akechokche rem adim ansi ne pudun chot ke. Akeheno pu ta la aning kedok kachekrong atumsi kepuchot. Netum roaster atum ke pupe ke. Netum roaster atum le kapabop dun putangte Kiara ta katherak si hem chilut joi pu. Sita kali, non abang album akimi nangklangli pu ke. Chini bo nang ta. Lapen ke alangli a-video kabonda short along kabonda apot neli nangpaklang ponji labangso video ta. मजा आ गया भाई, मजा आ गया। ये। Nangli masapso ke-search chet asonte chiniji. Lake short video le ne ke-upload kali. Lake long video along ne masapso ingtipdun chet apot. Ilitum Karbi Anglong ke nonsi kacharli atum saide lang. Thekthek thekthekthe sitame ilitum kacharli atum. Thekthek thekthekthe pu abang ke nangsi kacharli. Netum ke thekvek nangji pu aphansi kacharli. Kiara aphan ne kipu charli tha pu ke chokchedetlo. Nangphansi nangpudun nangji pulo. Charli chet tha nang. Negative viral kopilo le pulangte, kechokche akam kechethang pen apotsi negative viral. Nang amatsi negative viral alam jor kethan abang chokchedetlo. Akaheno akam kachoklem pen kachethang putangte, Kiara ke kaheno akam choklemkledet. Kechok akam keklem pen apot ta kechokche kepachethang aphansi negative viral pusi. Lason atum ke chapri atumsi kabonda ta. Chapri atum komatmat lo le putangte akaprek kalilo, lake short guru amatsi chapri lo. Lake chapri ahokpet a-meaning kopima ne nangthanpo. Lake nang ta chinine lang bo. Chapri pulotangte pirthe along kopisi trending bom. Mate kopisi kachethang ma halaso aling keklemdun. iPhone chethangpiklo, iPhone odun tang. Chapri a-bike ke KTM ayong te hadi, KTM kenam vekdun phoi. Lalote chapri pulo. Ningkan hini bak lone aphi lapu-an palok vang. Abang an ke aki-ik lapuson a-jacket ta do. Halabangso jacket aphan chapri jacket pusi pu. Athek ave, nang ta do ma pima. Nangsi nephan chapri pu nangkipu. Ne ke chapri kali, nangsi Samson Baso atum ason bang roaster atum aphan ka-reply dun. Lasi chapri asai lo. I am making just for fun. Athe chapri atum along ke la ave ho. Lapen thak, lason thakthak si chapri atum dopik lang. Chapri atum dopik lang, lapusi neli labangso lam arjan ta nanglitum. Lahelo don marli atum, nanglitum non video ta langpon longlo. Lahelo chapri. Lake chapri atum lo, lake Sotkuru a-followers lo. They are not chapri, they are just reacting the video. Lapen Sotkuru ason son, kurusar, mane alangli Karbi atum aphan isi tovar keme kejaponji akurusar ma pu tangte kali. Ne ke monit aphan ta japonpe, nelong monit nangdun nangji puta ne hangponpe. Muthe arnisi malomso ako aphan ingnek soi nangpo aphan chot. Bang aphansi chapri chapri pu amat amethang bang chapri alek chi-ilo. Laso thumbnail langtha, ladak 10K plus views pu. Sitame ahokpet a-views abang ke 370 vet. Lahai ke chapri atum asai ke. Lapen a-bio along ta chetokpon, "I will bring motivational plus educational content." Motivational lapen educational si pu tangte bang aphan kiputot a-education si pirong bo. तेरी माँ का भोलापन। Lasi nang eson adovai chonangji, loose motion adovai heka. Lata chinine bon. Epok keso adovai heka. Sita nangpok aphan kali, nang ingho pen lahai kalili asi nang apavar bedetji aphan. Lapen, lastly, kechengsi 1K, non ke 5K plus etlo, a-views kelongcheng ta, la Kiara lapen netum amen ke-en a-video alongsi kelecheng nang. Lapen aber an abang ke 1K ta le un-e. Nang pronunciation abang charli chetha. Title kali, title. Pen title along ketok. Lapen thumbnail kali, thumbnail. Mate pini alam arjan halabangso topic ke nanglitum thumbnail lapen. Lapen kejutsi YouTube. YouTube pu kali, YouTube. Rat aphan motivation lapen education kepiji kali, nangsi aphrang che-motivate lapen che-educate det tha. Would like to take notes while I take totes of the knowledge. And now, with these a few words of roasting, I conclude my video.